Haino hai ang tini phai sopai kya hoku tuise room nokhlawo khela naina bagui tabuk 2:45 tamkha ang phai sopai mani tabuk bu khela chengya kho tai sabsa tongino khela chengi ri jaga nang tai kaisa team rongni sopai kona somo to nugya kho gallery roko boro kom kho gallery roko tai ki sabsa tonganga jaga sagi ang khanai o team rose kang pai thangjak abon bagai borok pulis kang tini sopai kya Gonganogor sabjun ni team rong khaya ko tabuk thik ang gallery asukjak tini kha second semi final tini battalion rong ni mungkha ambasa sabjun bai Gonganogor sabjun tinta tampuru khela chengir nain saklai tong I konor nugui manghana tabuk no Gonganogor sabjun ni player rok mato entry khaya practice team bagui abone logi chini ko referee dai linesman rok ko practice khai tongo player rok nugu bakna chari ko charidigi nugu bakna dorshok asuk phayo ko tabu phono tai stop sa tongoi no khela cholena apurung belai no morok bangnai gallery rogo tabu boi ko practice to khali tongo tinta tamani logi no khela sengir nai ni saklai tongo naru nai tong de ang baksa Iko tabu ke tinta tamani logi no ambasa sabjun bai Gonganogor sabjun dunu player rok entry khaikya tai amon logi referee linesman rok jotono entry khai tongo tabuk mat bisingo tamono khela chengir jangnai belai no tini weather buka ham watiruk phaya watiruk ni phaya ni bisingtui tini khela kaham ge angke belai no sanai dorshok roni bagibo watiruk manjake tabuk kongrai rok phano ngui mano noro nugui mang hana buskango orange color hingangke ambasa sabjun tai navy blue color hingangke Gonganogor sabjun ini o dui team no batailenai belai no krak bakrak iko noro nugui mang hana tabuk no toss rok pai biang side ok lainai biang side ok lai jotono bongno sairika sini referee tai linesman rok bo janai jaga thangka khela chengnani skang ambasa sabjun rok photo shoot na halai tongkha pucha rok bai baksa khela to cheni phano mano pai phano mano hai phano photo mukumu tongnai ulni bagai iko khelang mani
Hai no hai. Tabuk Gonganagar sabjun bo, ambasa sabjun no egol riri kha. Ek enggak tabuk sensora. Tabuk ke referee basi suplai rikha 45 minit khelangman pore tangke half time jotono rest nanai thungnai rokbo jotono mat phatar phai tongo tabuk turuk tui rok nungnai glucose rok chanai kisa energy bari rui haino hai khela thungpinai borok pura goli auto ekai sikire kibare auto ages na ambasa sabjon puila sigang egol ruo aboni srapcha tongmani poreno Gonganagar sabjun bo egol ririkha kebo kesen kebo kuplai ya tabuk jotono soman gol kaisa rijak mokhe tini khela muthunai chini dara referee belai khane kosto koi muthunga bo tini bahai ma tong dara nang tini kaham nama tong motamuti nang kaham kai no ungkoi mungthoi ma khana bole bongno মানে নিনি খানি বতে হেরক মানে কষ্ট রক দাং কোনো কিছু kos tongnya লে তো লেং খানা কিসে মিছা tol sini kam siap tu ও হাইলে হাইনো sini duiti siang hai ke mar আমবাই দারা পুলিশ কাং আমবাসা সাবজুন রক গল কাইসা রিমা পরে বেলাই ন বরক তং ফকজাক তংমানি হাইনো হাই স্রাপসা পরেও Gonganagar sabjun nokono egol dawiri kangke borok bo belai no tabung kangke ha kisa tongthogi haingi thaka borok bo tak phan sodol laijak tak half time ni pore taisa khela choli fike borok gol taisa danani bagai belai no borok tak salai dongo tebo check di tebo kahamge thindi janja jaga hine borok ne kucha rogi ko nai ne di nungui ma no buskango belai no borok tak khurungi dongo joto team no joto player no cheni thana musugia joto no paiye kuplai ngi thana musugo ini iko chini hoko tisa rung noklawo khela muthungmani bisingtei abo ingo rok committee rok tabuk borok borok nije thaiton thairono joto no ri tongo player rok no glucose rok rioi big bubble rok borok no bagai somaichari tono tabuk sar tini hinge no committee lena ojagani Hinggai tini ni o khela rok no bo bhai ma tong khela to bo bhai feel khai khela to semi final ki dorkar asa jibone thupaya bag na gol na Gonganagar ek tai ambasa ek sabo paina auto sia ko tam khela ko bege ase hinge no je khela nai mani mote hingangke samono kisa pai thoto khai ma tong tabu suk jora tabuk to sajangnai ong ya ko karon sabo samaya tamangka khela ko duita tin na kham thung tungwa last season na sau paina sau jamna do hambai jora tabu ke half time paikha haino hai khela chengiri nai linesman referee borok mat dige entry khai tongkha yang player rok butui runungi tongho taisa Jasmine yang bayu yang sini yang kai masang mudiram Tripura tunggu Jasmine observer ayam si tunggu Tripura khela nungai cintabuk hat dilai
Naga dike aram bisira puja. Nani sunu dost kasuna. Naga tan sala ja. Beautifully crossing. Lagi ha? No double Sudah nih. defender Naga ro bana sunu. Nunggu lang kena dorsok busuk bang aro. Hajar dorsok nunggu jaga. Cara di jotong galeri tongo. O jaga busuk bang. Nomor bersip salbati leluk. Belai tinggal jora. Ini wadi betul sama Falia. Ambasa Sabjun ek. Pulas gang riwo. Aboni pore henggang keno rizka Gonganagar Sabjun rok. Tabasul jora ek by ek. Kebo fan payakho. Kini driver kerfan ongi mano. Abah ini kisah sama mana tongo. Wow. একটি কথা বলতে হয় যার ধৈর্য থাকবে সে আজকে ভিক্টরি পয়েন্ট লেগে যেত তাহলে অবশ্যই আমরা আরেকটি গোলের মুখ দেখতে পেতাম बहुत ही खतरनाक पोजीशन में डिफेंस लाइनअप Gol kasari dikha. Ambasa Sabjun rok belai no boroni pusat rok tong khujak. Gonganagar Sabjun no. Ambasa Sabjun 2, Gonganagar 1. Tabasuk jora Ambasa Sabjun no keplay yang itong jangni. Borgo belai no asa kai phajago jaga. Bai thanani bagai. Time to paino tongga. Tabasuk jora. Hawa chongoi mangha. Ambasa Sabjun no paina hinoi. Ambasa Sabjun no pai tongko. Borok 2 gol dawoi. Tabuk salbo thangi tongka. Time bo paire goi tongka. Tabasuk jora Ambasa Sabjun rok 2, Gonganagar Sabjun rok 1. Tabasuk jora keplay hini mano Ambasa Sabjun. Aipano khela rok saimaya ko. Gorobo gol runan bagai chesta khai tong. Haino hai tabuk. Gonganagar Sabjun rok. Haino hai gol ready pika. Tabuk sal thang to tuyo. Gonganagar Sabjun rok onek chesta khaimani bising tui. Boroni success engka. Tabuk no ek gol ripe kheborok tabuk khelabo paikha hini basi subir kachin referee tabuk ke penalty ngnai draw 2/2 last khela painani 2 seconds kang te ek gol ri dikha chini Gonganagar ni thungkurung rok tabuk ke draw ngai penalty puri nai time bari ri mothulia jotono dorsor nokrlai tongo penalty bumani nainan bagai anggo gol bukak thangi tongo penalty bumani nainan bagai dorsok rok nungui mangkhana norok busuk se busajak gobangma jotono tini khelano dangerous ongjak baikha ayang referee rok linesman rok bo ready khai tongo charidiki borok bai borok no nungui mangkhana busuk jibang iko joto digi borok tongo naising laijak tak salbo thangi tongka penalty bumani naiye logo thanani hinai iko burani chengirika goli bai goli no skaburi nai belai no nai toke bangka soka jalbi singa khaja jathei
Norok haino hai bus kau nunggu bang kana. Goli bus kau bus ajak goli. Bobo tiarang jak. Haino hai bola kainan bagai. Ayam orange color genji sunda bulu kana norok. Bokap bulu ni tiarang jak. Jeska kono habna ni. Hatta. Golino bolka samanugoi belai dorsor botong tholaijak cirik tholaijak laijak belaino ya patam laioi thangmaya cirik tholaijak borbo aino hoi bufiuga taubo hawri malia gol poso nange begui thanga খেলা পাইখা বেলাইনে তং থলাইজাক आम्बासा साबजुननि बर'रक tabok penalti bumani pore borono paikha tini keplai engha tak fainai 26 Agosto o hoko dise rong noklao borok khaina hai final thangnan jaga mangkha mono sabjun bai borok final thanglai abro saimanai sabo krak ya abla